iinom. Wag po iinom. Stop na po. Stop na po. Mahirap po buhay. Hello. Mahirap po buhay, Lolo. Iinom pa si Lolo tubig. Sabi ni Lolo, iinom daw siyang tubig. Sabi mo yung alak, wag na iinom. Yung alak po, Lolo, wag na iinom. Stop na, sabi mo. Palak. Iinom. Wag. Matanda na po. Sabi mo, matanda na po. Matanda na po. Stop na po. Stop na po. Baby. Sayang pera, sabi mo, anak. Sayang pera. I-sleep na lang po, Lolo. Isip lang po, Lolo. Wag na inom ng inom. Pagkainom. Huwag na po iinom. Iinom. Good health always. Get always. Papaluin kita, Lolo. Papalolo. No more alak. No alak. Stop na po. Stop na. Magbabay ka na daw kay Lolo. Ano daw sasabihin? Lagay mo sa tenga mo. Ano daw sasabihin kay Lolo? Eh, di ka maririnig ni Lolo. Sige na, dali. Ano daw sasabihin kay Lolo? Ano, magpaalam ka na kay Lolo. Ano sasabihin? Ano